igiti twateye ni igiti kiriko kirazimira mu gihugu, ni ibiti biriko birahona bitakiboneka cyane, ni igiti cy'umuvugangoma. Ivyo biti rero dufatanije n'umuhisi Hantimu twarashoboye kurondera ingene dusubira kubigwiza mu gihugu cy'u Burundi, turaronka ubuhinga kuko n'igiti kigoye no kuronka imbuto zaco, mugabo twarose ubuhinga bw'ingene dushobora gusubira kubigwiza. Nico gituma rero uwo mugambi tuwufashanije n'urya ariwe novuga nti ni se w'ingoma mu Burundi, muhisi Hantimu, twararondeye rero ibiti turasubira turabigwiza. Aha rero twaraje ni Makamba guteraho ivyo biti. Iki giti cy'umuvugangoma rero ni igiti gikomeye cyane cyo kubungabunga, kuko murazi yuko ingoma y'u Burundi yamaze kuba ingoma isi yose yemeza ko ari itunga ry'isi. Ingoma y'u Burundi ni itunga ry'isi. Rero iyo ngoma itereza kuzokwamaho mu gihugu cy'u Burundi, kuko niyo ihaye agateka u Burundi, niyo iriko iratuma u Burundi bumenyekana. Kubera ivyo rero, ivyo biti ingoma ivamwo dutegerezwa kubigwiza, kubibungabunga kugira ngo ingoma ntize yigere ihera mu Burundi. None rero jewe kubera ndabizi yuko ibidukikije navyo ni bigenzi vy'abantu. Iyo nawe rero uteye igiti mu bisanzwe uraja kuraba ko ca giti kiriko kirakura neza, kimeze neza. Aha rero nanje naje kukiramutsa nk'umugenzi wanje kugira ngo ndabe ingene kimeze. Iyo usanze kimerewe nabi uragituturira ukakibagarira kugira ngo kibandanye gikura neza, kandi rero kibonye n'abantu bakibungabunga naco kigira amagara meza. Harigihe abantu barabimvira ngo ibiterwa ntibigira ubwenge. Muze murabe igitoki kiri impande y'urugo n'igitoki kiri mu gahinga ntibisa, kandi ugasanga nibisanzwe. Canke muze murabe n'ibiterwa vyo ku nzira aho abantu baguma baca, be nibiri hariya hepfo mu kabande muzosanga bidasa. Nico gituma rero ivyo ni cigwa umuntu acakora akavuga ati burya ibidukikije tuvyama impande tukabibungabunga navyo bica bimera neza. Rero ni n'akaryo gutera kama abarundi bose muri rya mugambi wewe Burundi urambaye ko boza bararaba yuko ibiti bateye vyagumye bikura, kuko bihora biboneka ko dushobora gutera ibiti kuri uwo musozi uyu munsi ukazubona ejo dusubiye guteraho ibiti nyine, none biba vyagiye vya biti. Uwateye igiti rero naguma kiraba ko ariho kikiri. Nico novuga ngari naciye kuraba ngaha Inyanzarake, kuko narahateye igiti, kandi ndetse n'igihe ibidukikije byasambuka ngaha ndazi yuko nahabaye umwanya muremure muri ico gihe c'amaguru.